ШалгӀун ма вара хьайн ненан, хьайн нанас ца елча кхин яам яа. Ден доцуш, Ӏовша а Ӏуьйсуш хьуна елла ма ю и нанас хьайн яам. Тахана хьайн ненан багара цергаш охьаэцча, жима волчу хенахь хьан багахь цергаш воцучу хенахь хьо вакха а веш, хьуна Ӏийша а Ӏуьйсуш яам яийна, хьайн нанна, ден нанна цергаш яхка а бага. Кхема эца а цунна, ахь уггар дийр долу дика ду хьуна, шен езарг юура цо хьан дуьнен чохь йолуш йолу замангахь. Хьайн зуда цхьа зиммал цомгуш ма-аллара, и оьций, хӀара махках чекх ма волу хьо цунна цергаш йохкуьйтуш, массо а тайпа а. Эрчера ю хьо бохуш. Хьан дуьхьа могушалла дӀаелла йолуш йолу хьайн нанна, хьан дуьхьа могушалла дӀаелла йолуш волу хьайн дена, хьажа а зиммал, бага цергаш яхка а цунна, чегӀа ма де уьш. Хьайн зудчуьнца хуьлуччул дика хила а цуьнца. Дукха, юха а боху вай, хьайн амале ма валаве иза. Да къаьстина, хьайн амале ма валаве, хьайн амале вало ма гӀерта иза. Цо аьлларг ма гайта, хьан мегар ду ала, хьо реза вацахь, хьайн даг чохь дита а хьо дукха вахарг. Хьан да-нана, хьо кхиайна, хьо хьалкхиайна, хьайн амалехь хьалкхиайна, хьо ма ган мегаш хьал ма кхиайна хьо цо. Хьо жиммал воккха хила ма волавелла, и да-нана хьайн амале ма даладе, и цкъа йист хилчи, шозза йист хилчи, иттаза йист хилчи, веза ма ве хьо дукха вахарг. Хьайн дас цхьа къанвеллачул тӀаьхьа де ойла ю ткъа а ло, я цо олург дукха хуьлу тӀаккха, гӀалатонаш дукха юйла. Хьо жима волчу хенахь хьайгара йиллина йолу гӀалатонаш, хьажа хьоьгара мел чӀогӀа гӀалатонаш яларх, хьо Ӏад ма витара цо? Хьо нанас кӀелхьара ма вахара? Ойла е цхьа жиммал, ойла е. Баккъала доккха ду шуна АллахӀан гергахь ден хьакъ, ненан хьакъ. Баккъала доккха ду шуна АллахӀан гергахь ден хьакъ, ненан хьакъ. Жиммал къонахой хили вай? Жиммал къонахой хили вай? Ас шайн ден-ненан лар тӀехь воцуш верг боху шуна. Сий дац шуна цхьанне кӀентий, цхьанне къонахчунний, и мел чӀогӀа воккха хьаькам валахь, цунна хан тӀе а ваьллина, пушка елахь цунна мискъала зарратал сий дац шуна цунна. Нагахь санна и шайн ден-ненца дика ваций, мискъала зарратал цунна чот цхьаъ хӀума йоцу-м ю шуна иза. ХӀунда аьлча АллахӀан гергахь вац и цхьа а. Цхьа а вац и. Суна хьалха, кхечунна хьалха хила хьийза, хир вац. Да-нана къанделла, доккха хилла. Тахана вайна хӀун хаа деза? Хьан нана бен яц хьуна, 10 далахь, 15 далахь шен бераца. ХӀора берах кхета а кхеташ, хӀора беран амал ла а ловш, и берашна хӀун еза а хууш, церан хӀун лоза а хууш, 20 бер шен далахь, оцу берийн хьал хууш, да а, нана а ду. Амма хийла кӀентий бу шуна, 10 хила иза, 15 хила иза, цхьа нана ца лелош, цхьанненах ца кхеташ, шен амале и нана ерзо гӀерташ, шен амале и да верзо гӀерташ, да къанвелча, нана къанъелча хӀун хуьлуш ду? Церан къамел дар дукха хуьлу. Хьан амал, хьан амал царний хьоьца къамел до цара. Амма вай хӀун дан деза тахана? Ма гӀертахьа тахана хьо дукха вахар. Хьоьга цо хьехам бан а мега, хьоьга цо човхо а мега хьо, хьоьга цо хьехар дан а мега, хьоьга човхо а мега хьо, хьуна тоха а мега цо, къамел цкъа аьлларг иттаза ала а мега хьуна цо. Делахь хьо ма гӀертахь, и хьайн нана а, хьайн да а, хьайн амале дало ма гӀертахь, ахь иштта и хӀунда олу, иштта и ца ала дезара, иштта и вуьшта ала дезара, иштта нийса дац, хьо иштта ву, хьо вуьшта ву, ахь нийса ца олу, хьо воккха хилла хӀинца, ма бахахь хьайн дега, ненага хьо дукха вахарг. Хьайн дас-нанас цхьа хӀума хьайна эцча, ойла юккъе хьайн да хестош, хьуна дицделла хьуна. Хьо воккха ма хиллинехь, хьан амал то ма еллинехь, хьо онда ма ваьллинехь, хьо ма гӀертахь цунна майра хила. Хьо ма гӀертахь цунна, и Ӏамо ма гӀертахь хьо, хьайн ма варра хьо жима волчу дуьйна, хьо жима волчу дуьйна хьал ма кхиайна оцу дас-нанас. Хьайн амале хьал кхиайна хьо цо. Ахь бӀозза цхьа хӀума юха аьлчи, хьуна вела а велла бен кхин жоп ца луш, лелла хьуна хьайн да-нана а. Воккха хилча хенахь, хьайн да-нана доккха хилча хенахь, цкъа хаттина-м шозза ма хаттинехь, вай хьуна хаза ца хезна ма бахахь хьайн ненега, дега а. Хьо дукха вахарг. Хийла кӀентий ма бу шайн деца-ненаца шаьш ца лелош йолуш йолу гӀиллакх шен хӀусамненега. Цо бӀозза аьлчи вела-вела бен цунга вист ца хуьлуш, хийла дана, хийла къонах ма ву, ша бен къонах ца хеташ. Хьо ма хилахь цунца иштта. Хьайн да-нана хьайн амале дало ма гӀертахь, хьо къанна валлалц хьо кхиа а вина, хьайн амалехь ма варра, хьо мага мегаш хьан веана ма ду и да-нана. Хьайн амале ма даладе уьш. Дитахь шаьш и ма-дарра, дитахь уьш. Уьш къанделла оцу амалехь. Хьуна хьо жима волчу хенахь, хьуна уьш санна ши адам хеташ доцуш хилла ма ву хьо цхьа хенахь, хьо воккха ма хиллинехь хьайн амал йолуш, човхо дог дахаш, Ӏа тӀе ала дог дахаш, ахь нийса ца олу ала дог дахаш, къонах хилла хьох тахана. Хьо жима воккха ма хиллинехь, хьо къонах ма хета. Къонах ма хилахь, хьайн ден-нана ма хилахь къонах, хьайн ден-нана ма хилахь дукха вахар къонах. Вай дагадаийта деза вайн наношка, вай вон вист хуьлучу хенахь, дагадаийта деза вай. Буьйсанна наб кхетта, миччахьа набарш кхетий, ваха ма эгий вай. Хьо Ӏуьйранна хьалахӀиттича хьуна хьо миччахьа каро? КӀедачу маттахь каро хьуна. ХӀунда каро хьуна? Хьо нанас вахахой кӀедачу метте вахалуш. Хьо анча меттахь цу движа ца лаьа.